Ako po sa lingkod, Mardila, dahil iba, sadit sana, pero tiya. Welcome po sa programa, aramo niya itong unyang pungaldaw. And siyempre, dahil Webes po nyan, medyo maiksi lang ating pagsasama-sama. Hanggang 11 o'clock lang po kita. Kapag alas 11, papasok ang ating friendship from DNR, Regional Office Number 5. Para po sa sindang programang Kapalibutan, Tatamanon Ta. Every Thursday po yan, 11 to 12, mga tugang ng pagkaudo. Kaya abangan po ninyo yan para ma-update kita at mga programa para po sa kapalibutan na pinagigibok na hensya. At yun siyempre ang mga batas. Minasa ko po mga tugang sa satuya pong mga dapat sundon para di kita mabugtak sa alanganin. Abangan po ninyo mamaya 11 to 12, kapalibutan tatamanon ta. Ganyan po aldaw, mga tugang, kasama ta sa presentasyon kang programang aramo niya to sina Chief Jimmy Nasalita, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters dyan po sa 3rd District. Siyempre, kasabay taman, mga tugang, sa 1st District, si Pading Jomar Bien, Partner Al, yaon po sa City Hall, asin sa sur na parte ng mga barangay sa Legazpi. Si Baby Angel Mostaza, Regional Representative Site, asin man sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino sa Daraga Area, and Karen Ala, dyan po sa Kapitolyo Provincial. Si Boy Mata, mga tugas, sumuyang mata ng DCGP sa kalsada, ang piloto ng mobile. Kaya man po nakaantabay. Sa lado technical, Kuya Nems Flora, pagkatapos sa ito ay po mga OJT from Sorsogon State University. Si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department sa pong IT. And siyempre dyan sa newsroom, kasabay ta mga tugang si Jenny Baleran, saka si Nicolan Gloriani, get well soon, kay Sharamay. Nadali si Sharamay. Okay, duman sa mga kababayan ta. Good morning po. And then, good morning man sa mga taga Santo Domingo. Ay, malapit na pala yung mga aktibidades dyan para po sa St. Dominic de Guzman Patronal Fiesta Activities. Ayan po sabi, ali. Mamaya pasadaan natin ito. Basta mamaya po, ngunyan pong July 30, mapuna po yung nobena. July 30 to August 7, 4:30 ng hapon, mapuna po ang novena. Tapos susundan po yan ng procession pag alas 5. And then 5:30 ng hapon ng Holy Mass. Ayan po sabi, ali. Diretso yan hanggang sa pitsa 7. Mga tugang, para po duman sa mga kababayan ta. And then August 8, mga tugang, fiesta sa parokya in kaugmahan sa Banggi Year 5. Inang puwerte. May mga anda sa mga barangay. Ayan sa Patio. Alright, mga tugang, punanta na po ang rangkada ka mga istorya. Nasa linya na mga pag-iribata. This time, Baby Angel Mostaza nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa kayong mga paraantabay sa mga dugang tapang barata, Sir Mar. 19,357 na mga aki, Sir Mar, sa Legazpi City na may edad 6 na bulan, sagkod 59 bulan, nakatalaan na bakunahan na, Sir Mar, kan bakuna kontra measles asin rubella, tagigibuko na MR, Supplemental Immunization Activity, Sir Mar, kan Legazpi City Health Office, kung sa Agosto 10, sagod 14, ngunya na taon, Sir Mar. Sigun kay Dr. Francis Gerald Gomez, ang pamayokan na City Health Office, ngunin kay Asalmar na pagkaaga, nagpapadagos ang sarong stakeholders meeting na pagpapartisiparan ini, kan mga opisyalis, kan mga barangay, mga stakeholders, kay bahan na dyan ang Department of Health, ang Legazpi City Hospital, and then syempre ang pinaka-importante, Sir Mar, ining mga mahihigos na barangay health workers na yun hanggang, Sir Mar, manginginota na duman sa paghanap asin pag-identify kan mga aki sa nasabing edad, tanging mabakunahan, Sir Mar, ngunyan na mga masunod na simana. Sigun kay Dr. Gomez, Sir Mar, ang kada barangay ang nagkondukta na sindani na profiling para maraman itong eligible na mabakunahan dahil sa simultaneous ini, Sir Mar, nagigibon sa manibang parte kan syudad. As in after, Sir Mar, kan pagbabakuna mismo, magkakaigo sindanin mapping activity para masiguro man na itong sa mga nasa listahan ninda, ano wala, Sir Mar, nin malalaktawan. Dangugun tabi, Sir Mar, ang kabtangkan payag ni Dr. Francis Gomez. Yung namatay na
na bakuna laban sa measles and rubella. Since yung measles and rubella po, isa ro sa highly contagious na helang sa mga kaapian na pwede magdulot ng mga komplikasyon like pneumonia, encephalitis, mga severe disability, and even death sa mga aki. So, importante po ang mga kaapian matawan kaning supplemental immunization para sila protektado. Lalong-lalo na ngunyan, na ikaw kitang banta na magkaigo ng measles outbreak. Sir Mar, ang pangapunan ninda duman sa mga magurang na magpartisipar man sa nasabing aktibidad, mientras na sinabi man Sir Mar ni Alcalde Hirsham Ismail na dakulaan na pasasalamat ninda duman sa mga stakeholders as in mga barangay health workers na talagang nagtatuwang naman kaning matawan Sir Mar ni na protection ang mga akinini dahil ang taan na sabing helang Sir Mar partikular na yung mga measles as in rola ang pwedeng mapreventaran sa pagikan bakuna. Ayun, Dorne, pizza, Jis? Petsa G's sa Good 14. Yes, Jis hanggang 14. Okay, sige. Apo, pero ang original plan kay ni Sir Mar, schedule ka na DOH, almost 2 weeks ini, nagigibuhon. Pero sa City Health Officer Mar, kung kaya ngayang gibuhon din sa rong simana, and then ngayon, to the following week ngayon, Sir Mar, ito na lang itong gibuhin ng mapping activity. Roger that, okay. Nagabunda tabi, Sir Mar, ang pangapunan man kan Alcalde, kan Legazpi. Nagpasalamat sa magayon na tabang at sisipon sa tuya ng sa stakeholders. Siyempre po ang DOH Region 5 and DOH Albay. Since sa tuya City Health and Legazpi City Hospital, including all the barangays, nayawang po digdi sa padago sa pagsuporta sa bakuna. Vaccinations po very important, especially rubella and measles dahil harap na po na ini po very kayang-kaya po i-prevent sa tabang kang mga opisyalis as in syempre sa tabang po kang nanay and tatay tabi. Participate dahil ini po warang gasto sa magurang and syempre po dahil ini po kay puwan kang ate. So yan Sir Mar, Agosto 8, magkakaiguan ni na community launching dyan sa Barangay Maslog tabi Sir Mar, that sa GIS and ceremonial launching man digdi sa SM City Legazpi, and then pagka sa 11 Sir Mar, dyan naman po sinda ang team kan Legazpi City Health Office sa Ayala Malls Legazpi para digdi sa MRCIA. Okay. So yan po Sir Mar, ang mga durong pa pong informasyon halo sa luwas, halo sa tuyakan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Orosec, Legazpi City, Enzo Mostaza, DZH News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi, mga magurang aprobitsaran po yan para po sa kapanganan sa po mga kakian. Yan pong bakuna kontra measles o tigdas. Tsaka rubella. Yan po tabi. Para digdi sa sila ni Legazpi, August, 10, mapuon hanggang 14. And then, padagos po ang mga sponsors man nagigibon after kang mass vaccination. Simultaneous yata itong gagawin si Tentang Barangay. Pagkatapos, mga tugang, magmamapping up na lang para mas masaturate ng maray. Okay? Good morning kay partner King Rinaldo dyan po sa Queensland. Ako sa Queensland. Dyan sa Bangkiruan. And then, siyempre, sa Queensland, Australia, good morning kay Sir Jeff Santos. Anong pamahawan ta dyan, Sir Jeff? Asim pagudtuhan. Sabay na. Para si Bing Buen Bores, dyan po sa, San Isidro sa Malilipot, nakaantabay na. Tapos si Kuya Bob Gandano. Okay? Good morning po tabi kay Sir Gerald Aranya, the Wanderer. Bagatapos si Ate Sally. Alright. Mga tugang, so may low pressure area na pigbabantayan sa pag-asa. Saro niya na duman sa may party kan Batangas. So saro yaon pa mga tugang sa harayo pa sa may Eastern Samar, labi sa ribo na kilometro pa. Ang distansya. Dahil man napigalauman ini na mabilog na bagyo. Pero siyempre, magpapauran mga tugang sa nagkapira pong mga porsyon sa pong lokalidad. Sa madaling sabi, marahay man po yan ta, maguran-uran lamang, magtipon tabi ka mo. Rain, water harvesting kita para may magamit sa oras po na nagkulang-kulang na ang tubig. Na talagang may problema na. Di ba? Pagkatapos, mga tugang,
salamat sa Diyos kung dahil mabilog yan, tabata, yung bagang sabi na pag may El Nino ngaya, sabi kang pag-asa, kulang ang bagyo na minalaog sa Pilipinas. Pero mabuyo man yang lumaog, talaga ngayang urong-usong kamanta magakusog. Yeah. Dahil tapubigan na magkaigo ng arog kang kakusog. Kaya punta ng tubig, pero wag naman ganon, ha? Na may magkakaigo po ng problema sa mga kababayan ta. Okay? Alright. So, pangajit lang kita. Pagkatapos yan, magpasiguro na, magkonserbar ng tubig, i-report ang mga nagtatagas na tubig, mga nagdilik, di ba? Pagkatapos, yan, mag-rain harvesting na tanganing may magamit po kita sa pangangaipot sa mga masunod pong mga aldaw. Right? Tang El Nino, mga tugang, it's a lot of preparation po. Hindi yun gagalaw ka, mga tugang, pagyaw na namamati na ng todo. Dapat ko niyang pasana na dahil pa masyado, magpasiguro na. Alright? Okay, so para po naman sa mga kababayan tapos sa Santo Domingo, who will be celebrating the St. Dominic de Guzman Patronal Fiesta. Bakit ito po yung mga activities, Misa Novinaria, July 30 to August 7 po ini. 4:30 ning hapon, novena, alas 5 ning hapon procession, 5:30 ning hapon Holy Mass. August 1, 2026, 5:30 in the morning, Fiesta Run. Diyan po ang assemblea kani sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center. And then, August 2, 2026, alauna po ning hapon, aldaw ka mga aki, St. John Marie Vianney Sunday. Tapos, launching of My Pledge of the Love for Seminarians, 3:30 p.m. novena, 4 p.m. Holy Mass, 5 p.m. procession. August 4, 2026, Priest's Day. August 6, 2026, Papansit ni Ingo, 4 p.m. laro ng lahi. August 7, 6:30 ng gabi, Zumbang gabi. Yung gano'n. August 8, alas 6 nin aga, may Holy Mass. Alas 8 ning aga, igwa ning misa. 10:30 nin aga, baptism. Ba't nagalagay dito? 10:30 p.m. Nasala siguro, 10:30 a.m. baptism. 4 p.m. concelebrated mass. 5:30 procession, 6:30 fiesta sa parokya and kaugman sa Banggi Year 5. Ito yung pagkita-kita ng mga sharing ng pagkain. August 9, 7 p.m. dance for a cause sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center Gymnasium. O yan po tabi para doon sa mga kababayan ta. Right? And then siyempre, mga tugang, so mga kababayan po niya ito na sabi nga ni interesado na madagdagan ang kaaraman, mga tugang manungod po sa solar setup, di ba? Yung New Energy Academy and PMCJ, yung Philippine Movement for Climate Justice, may gigibuon po ng Solar Community Meetup 2026. Digdi po sa Legazpi mamayang hapon yan sa Marison Hotel. This is a gathering of regional solar communities to share insights, build partnerships, and empower local stakeholders. Yan po, tamang-tama po yan. Ngani po na yan, makaabanti na kita para po sa just transition, mga tugang to renewable energy. So dapat aram ta ang mga magkakanigong mga bagay-bagay, manungod po dyan, most especially so mga dealers, di ba? So mga mga hahangad, nagmamawot, mga tugang na magkaigwanin, dagdag na negosyo o dagdag na kaaraman sa mga solar enthusiasts, mga solar equipment suppliers, local building electrical contractors, saka solar and RE companies. Yan, magtitripon-tipon po mamaya. Kasabay po yung New Energy Nexus Philippines at saka PMCJ. Mamaya po yan, dyan po sa makikita natin sina Sir Larry Pasqua,
ang Senior Energy Program Officer ng Philippine Movement for Climate Justice. Talaga pong kaipuhan na mag-oriskusar kita sa sayang kaan. Dahil man bakal na aldaw, or aldaw nagsisirang, di pa kinabangan ta na bilang source of energy. And tama din yan, may mga pigbibilog po niya na, yung Kuryente Act. Muro na para mas madali dapo na makapag-put up, makapag-set up ang mga kababayan ta, mga tugang ning mga solar panels sa indang mga harong-harong. Kaya mga pinagbibilog po niyan talaga ngayang it's high time na para makahali na duman sa mga mahal na kuryente. Okay? So yan po tabi, mga kababayan at mga dagdag na ito mga impormasyon ngunyan po na pagkaaga para po sa Indo. And then syempre, ang padagos po na pangapudan ka mga otoridad na mag-ingat sa pagdadrive, mga tugang sa mga tinampo, tangani po na day madiskwido. Yan. Good morning kamading Cora Balaoro at saka kay Padingdan, good morning. Bing Buen Boris, good morning. Aloma Mirapuente. Pagritman sa aki ko na happy birthday. Si Ani Mirapuente Sosorman. Ayan. Birthday ko niyan. Sir Marani Osorman Iniro. Sabi ni Aloma Mirapuente Sosorman Pernisita. Good morning po tabi sa imo. Alright. Okay. Sa mga tagapagtabay po niya to, mga tugang, padagos ang mga pagbabantay kan mga kababayan ta kung ano pa ang mga mangyayari sa mga masunod na mga aldaw o sa masunod na mga oras kunyan padagos po ang laban ni Alex Iyala. Ayos sukawat ni Alex sa Subago. Ito ang bounce back talaga na baya na Kuya Nems 1-5. Tapos buminawi, binayaan sa champion, yung gyugon mo. Pinabaragsak na niya sa mga champion nangulit ko ni mga champion mga tugang si Alex Iyala. Ngunya na season na taon na di. So duwa na matibay. Sina Djokovic, pagkatapos si Jokic, pagkatapos sino nga yung isa? Sa Sagras niya yung tinalo Tapos kaso Saro, dinaog niya number 4, dating number 4 sa world number 4, tapos dating Olympic champion mga tugang sa France, na duminaog man sa iya ka ito, dinaog niya ng kasaro. Tapos kasubanggi, laban mga tugang kan defending champion na si Leila Fernandez kang Canada, may dugong Pinoy ini. Diba? Di nadaog niya na, kaya abanti na sa quarterfinals mga tugang si Alex. Okay, so abangan na lang ang masunod kasi kung sinong manggana duman kay Isbitilona ng Ukraine at saka yung player ng Russia, yun ang makakalaban ni Alex sa quarterfinals. Ayan, abangan ta na lang po yan tabi sa mga masunod na mga oras. Okay? O paano? Malakaw-lakaw na kita, mamatos-patos na kita. Para po duman sa mga kababayan ta, yan po, that's end our programs for today. Sana po ay natawan mi kamuning mas kalipot sana ng mga impormasyon para po sa kapag kinabayan niya po na pagkaldaw. Abangan na po after the news break. Ang kapalibutan ta at amanon ta, kasabay po sina Mark ng DNR at kanyang guest. And siyempre, ang tabay po huwag kayong bibitaw. Ito po si Marty Love. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines.